Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ya saat kita batuk, tentu ini nggak nyaman di tenggorokan ya. Tenggorokan jadi gatal, tenggorokan jadi berlendir. Kemudian kalau seandainya batuk itu kan ditahan-tahan. Apalagi kalau kita lagi tempat rame, lagi berbicara, ditahan-tahan, tapi kadang tetap juga batuk, ya refleks batuk. Nah, teman-teman mungkin untuk mengatasi batuk sudah memakai cara alami ataupun dengan obat-obatan. Nah, selain itu juga tentu ada makanan yang bisa membantu mempercepat proses penyembuhan batuk ataupun makanan yang membuat batuknya tidak tambah parah biar cepat sembuh. Jadi kita akan membahas makanan yang sembuhkan batuk. Kalau seandainya teman-teman sedang batuk ya terus-menerus, tentu ini akan mengganggu aktivitas teman-teman sehari-harinya. Ya, aktivitas terganggu, teman-teman jadi tidak nyaman, ya tenggorokan teman-teman apalagi nggak juga nyaman ya, karena batuk yang terus-menerus. Karena ada beberapa kondisi yang membuat batuk teman-teman itu sulit sembuh. Ya, tentu kondisi ini tidak diinginkan oleh siapapun ya. Nah, ada makanan tertentu yang bisa mengiritasi saluran pernapasan yang bikin batuknya tidak kunjung sembuh ya, ataupun begitu-begitu saja. Ada makanan yang membuat lendir teman-teman jadi tambah banyak, ada makanan yang membuat tenggorokan teman-teman malah jadi tidak nyaman. Untuk membantu teman-teman supaya batuknya cepat sembuh ya, teman-teman harus mengkonsumsi makanan yang bergizi ya, yang membuat imunitas meningkat dan juga yang tidak mengiritasi saluran pernapasan. Jadi ada beberapa makanan yang direkomendasikan untuk mempercepat ya proses penyembuhan batuk. Di antaranya yang pertama, pisang. Teman-teman, ya pisang salah satu makanan yang bagus ketika teman-teman konsumsi dalam kondisi batuk kering ataupun batuk berdahak. Buah pisang ini ya ketika teman-teman konsumsi yaitu lembut ya, lunak ya, ketika dikonsumsi tidak mengganggu ya saluran pernapasan teman-teman, tenggorokan teman-teman, dan juga memiliki vitamin mineral dan juga kalori yang baik. Ketika teman-teman sedang batuk ya, buah pisang ini bisa membantu mencukupi kebutuhan kalori harian teman-teman ya, supaya tubuh bisa melawan penyakit karena tercukupinya kebutuhan energi. Apalagi kalau seandainya teman-teman batuk terus-menerus ya, makan jadi nggak nafsu ya, pisang bisa menjadi salah satu pilihannya. Tetapi ingat ya, bukan pisang goreng. Ingat, tidak digoreng ya, pisang yang sudah matang itu teman-teman konsumsi langsung. Yang kedua, asupan vitamin C. Teman-teman, saat tubuh sedang tidak fit termasuk saat batuk ya, teman-teman harus mengkonsumsi vitamin C baik dari sayur-sayuran, buah-buahan ya, cukupi kebutuhan vitamin C harian, ataupun bisa dari suplemen, tapi dari buah-buahan dan sayuran itu jauh lebih baik. Vitamin C memiliki fungsi penting dalam melawan bakteri ataupun virus yang menjadikan teman-teman batuk ataupun sakit. Dengan mencukupi kebutuhan vitamin C harian, teman-teman ya bisa mempercepat proses pemulihan penyakit sistem pernapasannya. Nah, kemudian juga vitamin C sebagai antioksidan, jadi bisa menangkal radikal bebas ya, kerusakan sel-sel yang diakibatkan oleh radikal bebas. Karena kalau seandainya teman-teman terpapar radikal bebas terus-menerus ya, bisa membuat terjadinya peradangan. Teman-teman bisa mendapatkan asupan vitamin C dari makanan, misalkan ya buah jeruk, ya buah stroberi, ya buah pepaya, ya brokoli, ataupun sumber vitamin C lainnya. Yang ketiga, sup ayam. Teman-teman ya, dengan mengkonsumsi sup ini bisa membantu melegakan tenggorokan ya, bisa mengencerkan lendir yang kental ya, yang membuat teman-teman jadi gatal tenggorokannya, jadi batuk-batuk. Apalagi teman-teman mengkonsumsi supnya dalam kondisi yang hangat. Karena sup ini mengandung kuah ya, ini bisa membantu tubuh untuk mencegah dehidrasi ya, karena kalau seandainya dehidrasi bisa memperparah kondisi teman-teman jadi nggak sembuh. Teman-teman, sup ayam ini mengandung protein ya, jadi ayam itu mengandung protein yang baik untuk sistem kerja tubuh kita. Teman-teman bisa mengkombinasikan sup ayam ini dengan sayuran, misalkan wortel ya, ataupun brokoli, kentang ya, ataupun sayuran yang lain ya, karena mengandung vitamin dan mineral yang tentu bermanfaat untuk tubuh kita. Yang keempat, madu. Teman-teman ya, madu ini ada
antibakteri, jadi bisa membantu ya mengatasi masalah batuk teman-teman ya yang diakibatkan oleh bakteri. Kemudian juga di dalam madu ya terkandung manfaat lainnya yang bermanfaat untuk tubuh kita. Teman-teman bisa mengkonsumsi madu ya dicampur dengan air hangat, ataupun lebih bagus ya madu 2 sendok itu dicampur dengan rebusan air jahe. Nah, karena jahe bermanfaat, ya madu juga bermanfaat. Jahe itu memiliki sifat anti radang. Nah, jadi ketika teman-teman batuk kan meradang juga ya. Nah, udah ada manfaat madunya, ada manfaat jahenya, jadi mempercepat proses penyembuhan batuk. Yang kelima, ikan. Teman-teman, ikan juga sebagai sumber protein. Jadi protein yang di dalam ikan, terkandung di ikan itu bermanfaat untuk tubuh kita, yang membuat tubuh kita bisa bekerja dengan optimal untuk melawan penyakit. Kalau bisa konsumsi ikannya juga yang mengandung omega 3, ya misalkan ikan salmon, ikan tuna, karena omega 3 bisa membantu mengatasi peradangan pada tubuh dan juga mencegah peradangan pada tubuh. Karena jika batuknya disebabkan oleh peradangan akibat infeksi, ya ini bisa membantu proses penyembuhannya. Yang keenam, bawang putih. Teman-teman, bawang putih ini memiliki manfaat sebagai antibakteri, antivirus, anti jamur ya. Jadi bisa melawan penyebab batuk yang teman-teman alami. Itulah kenapa bawang putih bermanfaat ya untuk menyembuhkan batuk, ya sakit tenggorokan yang teman-teman alami dalam jangka waktu yang lama. Untuk memudahkan mengkonsumsinya, teman-teman harus menghaluskan dulu bawang putihnya atau bisa dicampurkan di dalam makanan, misalkan di sup ayam tadi. Teman-teman, ya selain mendapatkan pengobatan baik secara alami ataupun obat-obatan dengan medis, ya teman-teman juga harus mengkonsumsi ya makanan yang membantu proses penyembuhan batuk dan juga menghindari makanan yang menjadi pantangan saat teman-teman batuk. Nah teman-teman, ya dalam mengkonsumsi makanan ini ya nggak mungkin satu hari langsung sembuh batuknya ya. Jadi harus rutin ataupun terus-menerus. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, share, dan komen. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Kalau seandainya ada tambahan makanan yang direkomendasikan lainnya, silakan tulis di kolom komentar. Salam sehat, sampai jumpa.